Выйдет. Что разойдешься? Казахстан! Казахстан! Мухтар жасасын, алға Қазақстан! Мухтар жасасын, алға Қазақстан! Мухтар жасасын, алға Қазақстан! Мухтар жасасын, алға Қазақстан! Мухтар жасасын! Вот и вышел Мухтар Джакишев. Подожди. Тише. Құрметті ағайындар, балалар, бауырлар. Қиын уақытта менімен бірге қолдау көрсетіп, көп-көп рахмет шын жүректен сізге, бәріге. Огромное спасибо за вашу поддержку. Она была очень важна для меня, для моей семьи. Вот, я надеюсь, все эти времена остались позади. Вот, и сейчас я смогу, наконец, заняться здоровьем и воссоединиться с семьей. Спасибо большое. Спасибо огромное. Спасибо вам всем большое. Спасибо. Берегите себя. Прорвем. Спасибо. Все, спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Всех люблю. Рахмет. Рахмет, спасибо. Мухтар жасасын. Алға Қазақстан. Атырау. Бақыт болыңдар. Аман болыңыздар. Құры жақ болсын. До свидания, давайте удачи вам. Жолдарыңыз болсын. Аман бол. Жақсы. Жақсылықта жақсылықта.